tere, talunikud! Mängime jälle täpsi. Ja siis teeme ära. Ja meil on siuke armee vastas, kus on kilbimehed, kus on augud sees ja nad pilgutavad silmi. Ja siis meil on siin mingid ogamehed ja kivimehed ja mammutid ja palju meil see raha on, vaatame. 5900, seda on tegelikult päris palju, et ma tean, mis töötab siin. Aga tegelikult töötab siin Dream Team jälle. Ballista, boom. Ja talle paneme sõbra juurde, ja paneme cheerleaderi. Nii, ja siis me saame mingid suvalisi tüüpe siia ette panna. Stonerid äkki tõmbavad kõigepealt need kilbimehed maha. Ja siis Spade Roverid viskavad odadega neid mammuteid. Ja see peaks olema päris hea. Paneme hästi palju neid. Nii, super! Vaatame, kuidas see elu läheb. Nii, kilbimehed on maas, väga hea. Kuule, päris hea taktika oli see. Nii. Need mammutid ikka lendavad siin. Üks mammut on surnud kohe. No, kuidas neil läheb siin? Tüübid lendavad kahte lehte ja mingi kivi lendab siin. Ja otse näkku tüübile, see küll hea ei olnud. Teine tüüb sai ka kiviga näkku just. See mammut on ka surnud. Meil on nüüd vaja tegeleda ainult kivi endadega ja odav endadega. Täiega julm värk. Sel tüübil küll ei vedanud. Otse lõuga. Sel tüübi asemel küll ei tahaks olla. No nii, järgmiseks on meil vastas hunnik, rüütleid ja siis katapuldid. Sellest saame jagu küll 3100 ainult. Ma arvan, et suhteliselt sama asi võidab siin. Tegelikult. Paneme see kord Hacha isegi. Sest meil ei ole kilbiga vendis, ega Hacha saab väga hästi hakkama. Super, me kulutasime kõik raha ära. Ega viieks ilusti hakkama saama nüüd. Enamus sõdureid on juba maas. Me peaksime need katapuldid maha võtma kiiresti nüüd. Ei! Hacha lendas tükkideks. 3 katapulti on alles. See küll hästi ei läinud. Head aega. See taktika ei tööta. Hunnik ilusaid naisi igale poole. Ja topime ühe kilbivenna, keda siis kohe lasma hakatakse. Kas mõni välkajal sai surma ka või? Ei saanud. Välkajalid on ikka nii võimsad. Uskumatus. Ta on mingi mõõg, mingi kiivri taga kinni ja ikka võitleb edasi veel. Julm värk. Nüüd meil on vastas 2 bone mage'i ja kilbivennad. Vaata, mis siin üleval on. Peaaegu neid ei näinudki. Mingid odavennad siin. Kas siin veel kuskil keegi on? Keegi peidab ennast koopas äkki. Paistab, et ei peida. Kuidas me nende vastu saame? Hunnik välkaereid. Vaatame, kas see aitab. Võtame ühe üle ka või? Vaatame, mis me teha saame temaga. Tule siia, mul on sul mõõk anda. Sealt tulevad tüübid. Õnneks need odavennad ei saa väga tihti lüüa mind. Nüüd kui nad löövad ka, siis näed said läbi. See nii hästi ei läinud. Nii Dream Team uuesti ja siis nii kaitsevad Ice Archerid, kes lasevad suhteliselt tihti ja peaks aeglustama siis teisi vendi ka, kuule lase seda Bone Mage'i. Ja Bone Mage'id on suured probleemid siin. Väga hea. Nii kui me Bone Mage'id saame maha, siis juba elu läheb kergemaks ära. Boom! Ma ei tea, kuhu see laseb. Vähemalt see pihta. Boom! Kärvak ära. Siuksed tüübid. Viskavad oma odadega juba. Nonii. Okei, kõik on hästi, jah. Paneme selle tüübi jäässe. Üks tüüp on alles veel. Boom! Kui kuskil on keegi elus veel. Kus keegi elus on? Paistab, et seal kuskil. Ma saan pihta isegi talle, uskumatu. Mis tast alles jäi? Ta on hoopis tagurpidi. Tal küll ei vedanud praegu. Mis sõjavägi see nüüd on? Jarlid keskel, kilbivennad ümber, headbatterid kõrval ja siis
siis on veel Ice Archeri koos paadi ja välkajäritega. Ma ei tea, kas me selle küll ära teeme. 6 tonni. Kuna meil on 6 tonni, Artemis on 6500, aga Ice Giant, boom! Võtame Ice Gianti üle ka, boom! Supleme nende tüüpide sees. Ja ta peaks olema resistent nendele tüüpidele ka. Kärvake, kärvake, boom! Ai, ta sai surma. Nojah, tal küll ei vedanud. Aga kui me paneme Samurai Gianti, siis paneme Sensei. Äkki Sensei ei tööta. Paneme cheerleaderi ja paneme paninjat talle kõrvale siia. Siis nad peaks suhteliselt kiirelt hakkama loopima. Oh, see isegi täitsa läheb. See Samurai Giant tankib päris hästi neid tüüpe. Kuule, Samurai Giant, ma pean su üle võtma. Nii. Aa, ta sai surma. Oo, ei. Mingi aeruvennad ja... Aa, üks tüüpi ei alles. Okei. Äkki me liigutame natuke taha poole ja siis elu läheb edas. Äkki mul ei ole isegi seda cheerleaderit vaja. Paame ühe katapundi ka äkki. See laseb siis kõik maha enne kui midagi juhtuma hakkab. Ja siis paneme ninjad siia taha. Nii, vaatame, mis nüüd juhtub. Boom! Ai, katapult läks instantselt kohe tükkideks. Aga need tüübid said kuidagi paremini mööda nüüd. Nojah. Nojah, see hästi ei läinud. Oi, väike samurai. Aga ma saan 3 Monkey Kingi panna. Vaatame, kuidas nüüd läheb. Monkey Kingid hüppavad sisse. Boom! Teevad mitmeks ennast. Paistab, et ma sain surma. Kuule, see näeb välja nagu multikates, kui tüübid kaklevad, et siis lihtsalt tolmupilv ja käed ja jalad lendavad. Okei, Monkey King ei ole kõige parem siin. Prooviks selle draakoneid. Paneme siis ühe, paneme mingi 2 kilbivenda siia. Ja siis äkki mingi... Mammut. Võt, mammutid pole ammu kasutanud. Iskame paar Snake Archerid ka siia kõrvale. Ja palju meil on veel tonn. Siis tuleb odavendade sõjaväki kallale neile. Võt, paame ühe selle tüübi ka. Ap, no näid 110. Kõik kilbivend siis. Nii. Aa, üks draakon on maas. Aa, välkajär. Paha välkajär. Aga ta saab vist peksa. Oi, mõõgaga otse pähe. See küll hea ei olnud. Kuidas siin läheb? Aga teine draakon võeti ka just maha. Oi, neid on nii palju siin. Aa, see küll hästi ei läinud. Okei, siin tuleb natukene tweakida seda asja. Aga idee poolest äkki see isegi töötaks. No nii, uus taktika. Minotaur hüppab sisse, need tüübid peaks ikka oma leekidega tõmbama. Aa, need berserkerid on nii tugevad, aga need on pikemad odad mu tüüpidel. No ninja peaks hakkama saama. Kui need odavennad kilpidega vennad maha saavad, siis ülejäänd on juba kergem. No jarlid, kärvake! Kärva jarl! Aa, miks ma pikali kukun? Nii, väga hea, väga hea. Kes siin elus on veel? Mingi aeruvend. Oi, pekki, ma lõin enda tüübile kuklasse. Talle vedand. Ilge plahvatus. Ilge plahvatus. Hea töö, ninja. Hea töö. Aga paistab, et me saime tehtud nüüd need challenge'id. Ja nii ongi. Kui teile see video meeldis, siis subscribeige. Kommenteerige, kui te tahate veel seda mängu näha. Ja pealdage ka muidugi. Ning näeme võrgus.